Sirene so trobile, razglaševale po vseh celinah alarm, alarm. S plahim srcem sem prisluškoval tem zlatim glasovom. Od kje so ti svetli, bleščeči glasovi? Videl sem tvornice in stolpove, v čudnem sijaju sem videl sijati. Evropa je spala. Samo po tvornicah, samo po rovih delavci beli in črni so delali v noč.